Lección 25. El sonido de la letra A con todas las letras otras. El sonido de la letra A con todas las letras otras. The sound of the letter A with all the other letters. A con A, A. A con B, ab. Aaron, abierto. A con C, as. Acerca. A con D, ad. Adentro. A con E, ae. Aeropuerto. A con F, af. Afuera. A con G como ag. Agua. A con H, a. Porque H nunca da los sonidos. Ahora. A con I se dice ahí. Aire. A con J se dice ac. Aco. A con K se dice ac. A con L se dice al. Almuerzo. A con M se dice como am. Amigo. A con N se dice an. Anillo. A con O se dice au. Aorta. A con P se dice a. Apellido. Apellido. A con Q se dice como ac. Aquí. A con R se dice ar. Árbol. A con S como as. Asunto. A con T se dice como ad. Atención. A con U se dice como au. Auto. A con V se dice como av. Avión. A con X se dice como ex. Exa. Examen. A con Y se dice como ae. Ayer. Ayer. A con Z se dice como as. Azúcar.